Daripada Intan tahu. Hah? Apa mending gua teriak aja nih? Gini gini. Gua bayarin buat bukaan. Ya, ini buat bukaan aja. Ini ikhlas karena bulan puasa. Bukan berarti karena gue punya anak. Ya, ingat itu. Ya, 20.000. Kalau segini mending gua teriak. Intan! Bang Jojo punya anak. Itu siapa? Nggak tahu, Bang Ade. Mungkin anak terlantar kali. Ya ampun, udah dari tadi di situ. Iya. Kok nggak disuruh masuk sih? Nggak kenal. Ya ampun, kamu tuh nggak punya rasa ini ya. Dek, nama kamu siapa? Nizam. Kamu di sini ngapain? Lagi nyari ayah. Jadi kamu belum pernah ketemu ayah kamu? Belum. Kamu kasihan banget sih, Nak. Nangis. Malu udah gede. Yang bikin Ade nangis siapa nih, hah? Nggak tahu. Ini ada apa, Dek? Beb, ini namanya Nizam. Hah? Terus? Dia nyari bapaknya. Nyari bapaknya? Iya. Kamu belum ketemu bapakmu, Nak? Belum. Gua jadi inget anak gua si Arum. Pasti kangen sama gua, Dek. Arum! Bapak juga kangen, Dek. Udah, Beb. Mendingan kita bawa ke dalam aja yuk. Yuk. Ayo ikut sama dia, Bang Bebi ke dalam ya, Nak. Kasihan banget sih, Beb. Ye, Yen. Aduh, kok memandangnya ke sana terus sih, Yen? Udah deh, gak usah gangguin Yayan ya, Yayan lagi sibuk tau. Ye, Yen. Coba lihat ke belakang. Ada sesuatu nih, Yen. Lagi sibuk juga. Ye, Yen. Ah. Ada apa sih, Bang Bopak? Udah panggil Yayan terus dari tadi. Cuma nanya, Yen. Emangnya babenya Yayan dulu tukang ojek payung ya? Bang Bopak kok tahu sih kalau babe dulu ojek payung? Iya kan nanya nggak apa-apa, Yen. Sebab orang tukang ojek payung kan mukanya belipet-lipet gitu. Kagak. Sejak kapan gue nih jadi tukang ojek payung? Cuman latihan puisi. Dari dulu tuh gue tukang sayur. Iya, Hah? iya. Ngomong tuh pakai tata kerama yang sopan. Ini kan Ramadan. Ngapain mau ngerayu anak gue? Batal tau gak lo? Iya, Be. Paham? Iya. Iya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Si Jam duduk sini dulu, sayang. Sini, sayang. Ini siapa nih Mas Ade? Ini namanya Nizam. Ya, ngapa pindah-pindah? Dia kesini mau nyari bapaknya. Namanya siapa bapaknya? Jojo. Cucu. Waduh. Apa? Jojo tuh nggak pernah nikahin di luar nikah, tau nggak? Jojo orangnya milih-milih, bos saya itu. Mesti ngerti dong. Ngapa lu nyolot ke gua? Hah? Kelakuan bos lu tuh kagak ada tanggung jawabnya. Hah? Ninggalin anak kayak gitu. Laki-laki macam apa itu? Gua nih preman-preman nih ya. Ada tanggung jawabnya sayang sama anak gua si Harum. Ngerti lu? Ngerti. Melotot sama gua. Jadi bos Jojo udah pada kawin ya rupanya ya? Udah. Mendingan Nizam sini dulu ya. Om Ade sama Om Pepi mau nyari Om Jojo dulu ya. Oke deh. Tunggu sayang ya. Misi ya. Assalamualaikum. Misi ah, berisik amat jadi orang. Sini dulu ya. Oke. Bang Bopak mau kemana? Ye, Yen. Bang Bopak mau nyari bos Jojo ya. Tinggal dulu sini. Hati-hati ya, Bang. Apa lagi Babe sih, Be? lupa. Ada apaan? Babe mau nanya. Nanya apa lagi sih? Rumahnya Bopak itu deket bundaran HI ya? Kok Babe tahu sih? Ih, ada air mancurnya. Ada air mancurnya. Iya. Ah, puasa, puasa. Nyolek dulu. Berat bang. Bos. Kenapa sih pakai rahasia? Rahasia apaan? Rahasia apa? Bos, yang namanya bangke, Bos, disimpan baunya pasti kecium juga. Maksudnya orang-orang tahu kalau gue nyimpen lu. Iya. Maksudnya? Iya, lu bilang pakai-pakai segala. Ngomong apa sih gue nggak ngerti lu. Bos. Tadi ada anak namanya siapa ya? Namanya Nijam. Ngaku anak bos. Bau bos. Kenapa ya? Kenapa Nijam? Dia ngaku anak bos. Mana tuh anak? Mana orangnya tuh anak? Sekarang sih ada di warung babinya Kiwil. Nah, kalau ada orangnya gua ngomong ntar. Barangan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ya Mas Jojo? Kok tumben gak kompak? Dentan. Bos Jojo sekarang punya. Iya. Maaf ya. Maksudnya begini, Dentan. Katanya Bopak, saya punya duit kebanyakan. Gitu. Itu maksudnya. Kirain ada apa ribut-ribut. Ya udah kalau gitu, Intan pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana pembersih? Apaan, Bos? Hah? Cium nih, bau nih. Bau, Bos. Bau apa nih, Bos? Bau mulut. Hah? Wah, mulut siapa, Bos? Mulut lo! Awas lu ngomong-ngomong sama Intan masalah anak tadi ya. Enggak. Gua ambil kagak. Ayo ke gua. Tuh, bulan puasa gerah. Nah, ada tisu nih. Oh. Babe. Ini yang ngabisin tisu. Hah? Ngabisin tisu ini. Hah? Maaf, Be. Ya namanya bulan puasa kan keringetan. Keringetan, keringetan. Itu buat muka orang-orang baik. Lu pakai ini nih. Pakai ini. Pakai ini. Debunya. Debu. Mahal tau nggak tisu? Iya. Nih taruh lagi tuh. Taruh lagi. Liatin komedonya banyak banget. Ah! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa Beh? Kayak marah-marah gitu, Beh. Ini ngerayu si Yeyen bulan Ramadan lagi. Rayu Yeyen? Iya. Ya, pakai ngerayu cewek lo. Ya muka lo aja nggak jelas begitu. Ini Ramadan, tau nggak lo? Bulan suci. Lu mau bikin cemar lu pesantren ini nih? Iya, maaf. Ya, maaf mulu. Be, habis nanti kalau perlu, Be. Dengerin, makanya Iya. dengerin. Iya. Budi ngomong baik. Iya. Be, mau nanya nih. Anak kecil yang nyari Bos Jojo mana? Anak kecil? Iya, yang ngaku-ngaku tadi. Ini mau ngerayu lagi nih. Ke rumah Pak Kiai sama Yeyen. Kenapa lo? Oh. Iya. Sama Pak Kiai. Bentar. Si Jojo punya anak. Siapa punya anak? Ah, tadi lu bilang anak kecil nyariin bapaknya si Jojo itu. Ngaku-ngaku. Ketawa. Ini momen gua dong. Bisa gua adu nih sama Dek Intan. Supaya Dek Intan kembali mengidolakan diriku. Nah, dong. Ya enggak? Jojo tuh habis jadi. Bang, sini. Apa? Kalau saran saya sih Bang ya, Iya? ini masukan aja Bang. Kalau bercermin tuh pakai kaca, ya. Tapi jangan pakai kaleng kerupuk. Asal abang tahu aja, Iya? muka abang itu jelek. Ya. Aduh. Iya, denger. Ya, aduh. Dibanding muka lu, Iya. muka gua lebih bagus. Paham dong? Iya. Ngeliat muka lu. Iya. Muka lu berantakan. Hancur Bang. Hidup, mata pada mencar mana-mana, ngawang, mulutnya juga mencar-mencar. Paham. Paham. Lu ikut gua cuman. Kemana? Kiai, sama Indah. Iya. Berangkat. Aduh. Nah, ini dia orang kita cari, Dek. Jalan-jalan naik pesawat. Di pesawat nggak pakai gigi. Nah. Model begini nih bapak yang gawat nih. Masa punya anak dia tinggal pergi? Aduh. Maksud lo apa sih, Dek? Hah? Lo mendingan beliin kita makan buat buka puasa nanti. Jadi rahasia lu aman sama kita. Itu dia. Sebentar, ini rahasia apaan maksudnya? Bang Jojo mesti ngaku. Bang Jojo punya anak kan? Anak apaan? Ini bulan puasa aja pada gosip. Daripada Intan tahu, hah? Apa mending gua teriak aja nih? Gini. Gua bayarin buat bukaan. Ya, ini buat bukaan aja. Ini ikhlas karena bulan puasa. Bukan berarti karena gue punya anak. Ya, ingat itu. Ya, 20.000. Kalau segini mending gua teriak. Intan!